Yan, mga kawaray, maparigo kit niyan. So, yan, oh. Uy! So, ata kay kapinit, mga kawaray, kapinit sa tubig na, ano ini? Oh my God, grabe ba, mga kawaray, oh, grabe, piniti nga di. So, yuy, grabe. Ang lamig ba, mga kawaray? So, yan. Umihigad la ak. Iyon. Ay, grabe, oh. Yung mga kawaray, so, kabaysay kun yungod man ini sa nambalay. Pirmi la kaon sini didi himarigo pirmi nga dagat, oh. Kabaysay magparuparigo, mga kawaray. Ay, adi kit sa bato. Sa bato nga malaan. Malaan stone, mga kawaray. Dikan, mahulog an at cellphone, patay ang suka. Tap, durak nga di, kuan sira, kuan. Oh, yan pala kita, mga kawaray, nga di, mga kawaray. So, andito na tayo sa palang-palaka, mga kawaray, na bato. Ayan, oh, ayan, oh, mga kawaray. Soy. Oh, meow, meow. Ay, mga kawaray, oh. Woo! Lamig dito, guys. So, didi ini sa Hunawan, mga kawaray. So, oh, grabe. Ay, ito.